جزى الله أصحاب النبي. Miracle Mubarak, Miracle Mubarak. I maarii kuŋo le ka i dimi baŋ, fo i cokoo le ka i dimi, walla tumoo i ye bataakoo soto futuwo la karoo la, walla tumoo konodimi bambaloo wo le ka tu i tamaali la, siiboo kalantaŋo i ka wo le ke baŋ? I maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko seetaanoo wo le be i muta, wo le ka i muta. Taa Miracle Mubarak meŋ fele le Bundung Bitiki Yaasin. Niŋ i futata jee doroŋ, niŋ Ala ye i deemaa, i niŋ i la saasaa ɲiŋ faŋo be tara la. Kundimi bambaloo wo le ka tu i tamaali la baŋ, walla fo i maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka silaŋo le soto baŋ? I maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka bataakuwo soto futuwo la karoo la baŋ, walla tumoo i maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i la seloo wo le ka i muta baŋ? Taa Miracle Mubarak, miŋ ye a loŋ ko faŋ booroolu kendemaa, miŋ ye a loŋ ko i bee mu moofiŋ sila, moofiŋ booroolu le ti. Aduŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam jaaraloolu bee be laariŋ wo le la siloo kaŋ. Futa Miracle Mubarak meŋ fele le Bundung Bitiki Yaasin, wo la i ye nomba kumandi. 718 4446, 718 4446, 718 4446. Wo nomba kumandi, Al Kureet Al Mubarak, ɲiŋ ne naata naŋ ka jamaa dahandi. خلافة عباس ودين نبينا. عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be moolu bee kontoŋ na minnu ye a loŋ ko Jis Thanks TV juubee, ɲiŋ tembe na, aniŋ m be miŋ na juubee la kotoke. Ka ali bee kontoŋ, ka ali bee bisimila n na programme kutoo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le commencé, miŋ ye a loŋ i ka a fo ko Islamic Show. Ɲiŋ mu show ti miŋ ye a loŋ ko ka lonnaalu kumandi, niŋ i si kacaa diinoo la karoo la, meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, diinoo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, aduŋ fanaŋ niŋ wo le fanaŋ m be faa la, inshallah. Wo kamma la doroŋ, nte too mu Mamadi Sawo le ti, nte le be show ɲiŋ ke la, inshallah. Bii duŋ ŋa luntaŋ baa miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto jaŋ, wo le mu Sheikh Kebu Cham. Ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko m bee ye a loŋ ne, diinoo la karoo la moo le mu miŋ ye a loŋ ko a wakiilita baake, a ka kawandoo ke dinkiraa to taarinke, a maŋ ke moo le luntaŋ ti. Yoo, saayiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko m be naa wo dii la ali la bii, a be dendiŋ sunkaroo la keeɲaa la. Bari nte feŋ ke la doroŋ, m be Kebu Cham baa fo la a si moolu kontoŋ foloo, inshallah, janniŋ m be duŋ na programme ɲiŋ kono. Bismillah, Sheikh Kebu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Baadiŋolu, m be ali kontoŋ na, m be Give Thanks TV kontoŋ na, m be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, i sinfaa minnu taa teŋ ka taa ka ɲininkaaroo ke diinoo la, Alamaa Ala ye i juu a la. Duniyaa kayira aniŋ laakira kayira, Alamaa Ala ye wo ke ali ye. Juubeerilaalu fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka channeloo ɲiŋ nooma, Alamaa Ala ye ali somantaa beŋo la aniŋ kayiroo la ali be daa wo daa. M be a fo la ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A baraka baake Sheikh Kebu Cham. Ko m bee ye a loŋ ɲaamiŋ, m be sunkaroo le kono. Aduŋ sunkaroo fele saayiŋ a ka munta ko a bi naa baŋ kaŋ. Yoo, m be lafi la domandiŋ, i si kumandiŋ fayi sunkaroo la kummaayaa to. Wo koolaa la ɲininkaa toomaa bi jee miŋ ye a loŋ ko m be ɲininkaa la meŋ be dendiŋ ɲiŋ sunkaroo titelu labaŋo la. Sunkaroo, komi ŋa ɲiŋ nata baake, pour ka programme ɲiŋ ke commencé dulaa ɲiŋ kamma la ko kuwolu meŋ bi jee n si i kalamuta. Yoo, bari Ala maŋ kiiti a la. So, ɲiŋ tembe na m be lafi la meŋ na doroŋ, sunkaroo i si kummaayaa domandiŋ fo jee, wo koolaa i si naa duŋ sunkaroo titelu labaŋo kummaayaa la aniŋ kuu toomaa ɲininkaarolu bi jee, inshallah. Baraka baake, Mamadi. Sunkaroo a la kummaayaa, miŋ ye wo tandi a siyaata. Foloo foloo Ala la yaamaroo le. Si a juubee niŋ bankoo ɲaatonkoo ye yaamaroo dii, moolu ka a kummaayandi ɲaamiŋ, moolu ka a janjaŋ ɲaamiŋ. Silaŋ Ala azza wa jalla, ate miŋ keta daafeŋolu bee maarii ti, ate le ye yaamaroo ke. Woto wo yaamaroo aniŋ yaamari koteŋ te kaaɲaŋ na abadan. Ɲiŋ kaaɲanta sunkara buuɲaa la, ko Ala azza wa jalla, ate le liimaaniyaa moolu kili. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Alitolu moolu miŋ ye a loŋ ko ali toŋondita Ala ma azza wa jalla, i ye suŋo fardayandi ali kaŋ, i ye a safee ali kaŋ, ko i ye a fardayandi moolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye ali saaba. N solota miŋ na wo le mu Ala la yaamaroo le mu. Wo le ye a tinna Kiilaa alayhi salatu wassalam, a naata a ye a tandi ko suŋo mu tunkuŋ kiliŋ ne ti ka bo misilimiyaa tunkuŋolu kono. Hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, a ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, بني الإسلام على خمس. I ye misilimiyaa loo barama loolu kaŋ, a naata ɲiŋ fo jee miŋ keta sunkaroo ti ka a suŋ. Anduŋ m bee ŋa a kalamuta ko buŋo, a la pilasoolu, i ye nafaa baa le soto, yiroolu baa le soto buŋo la bambaŋo to. A be wo le ɲaama fanaŋ, niŋ misilimiyaa mu buŋo le ti, pilasoolu, baramaalu minnu ye a muta, suŋolu be wo le kono. Woto moolu ɲaŋ na a loŋ na ko suŋo, walillahi alhamdu, Ala subhanahu wa taala la yaamaroo le mu, tunkuŋ ne mu fanaŋ ka bo misilimiyaa tunkuŋolu kono. I ye naa hadiisi koteŋolu to, minnu naata suŋo le fesemanteyaa. Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a yitandi ko sunkari ka taa sunkari, Ala ka junuboo kafari moo ye. Junube jumaalu? Junuboo miŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ sunkari fuloolu teema. Masha Allah. I ye a loŋ wo mu fesemanteyaa baa le ti. Naam, naam, fesemanteyaa baa. Anduŋ Mamadi, moolu ɲaŋ na a loŋ na ko hadamadiŋo maŋ timma. Naam. Hadamadiŋolu bee be soloriŋ junube kafaroo la. A keta moo wo moo ti nak, niŋ Ala maŋ yamfa miŋ ye, a maarii te kisi noo la. Wo kamma la, ɲiŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam ye n kibaari ɲiŋ na, pour que suusundi, i si a loŋ ko yaarafaŋ suŋo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu n na kayiroo ti duniyaa aniŋ laakira. Wo le ye a tinna Ala ko, wa an tasumu khayrun lakum. A ko ali ye suŋ, wo le mu ali la kayiroo ti, wo le mu ali la mantaa beŋo ti. Hadamadiŋo be soloriŋ junube kafaroo. Seruŋ sunkaroo ŋa a suŋ, alhamdulillah. Ɲinaŋ taa fele ŋa a suŋ. Silaŋ miŋ keta seruŋ taa niŋ ɲinaŋ taa teema, sunkaroo ka a kafari le. Ala wo mu neemoo le ti. Neemoo baa ti, inshallah. Yoo, ka suŋo je ɲaamiŋ, wo le mu sanjaanoo le mu. Ala lafita ka neema a la joŋolu ma, a ka wo sanjaanoo naati. Luumoo le mu. I ye a loŋ ko moo si a fo ko wanteeroo le be keeriŋ. I ye domondiŋ ke, Ala subhanahu wa taala ka a ke feŋ baa ti. Inshallah. I ye domondiŋ ke, a ye i la junuboo konkoŋ. I ye domondiŋ ke, a ye i kaŋo foriyandi dimbaa duŋo ma. Alamaa Ala ye n soo a la. Amin Allah, amin Allah, amin Allah. Ka sunna buuɲaa, aniŋ a la fesemanteyaa ka a tandi. I ye a loŋ niŋ moo konkota, a daa nooroo ɲiŋ ka faliŋ ne. Mando a te diyaa la. A buka diyaa. Bari Ala subhanahu wa taala juubee a ye muŋ ne laa jee Kiilaa alayhi salatu wassalam neŋo to. A ko sunna la daa yelemoo walla a daa nooroo la yelemaŋo, a ko wo le diyaata Ala ye ka tambi karabaŋ jiyo la. Allahu akbar. I ye a loŋ, wo bee mu suŋo aniŋ sunna ka i buuɲaa, ka i la palaasoo tandi Ala kaŋ subhanahu wa taala. Yoo, wo maŋ miŋ ko, nte n daa topatoo la, nte n daa brosse la, nte n daa joosi la, a maŋ wo miŋ fereŋ. Bari a ye a tandi ko i ye a kuu ɲaa wo ɲaa, i ye a brosse ɲaa wo ɲaa, i ye ɲiŋ joosiriŋo taa ɲaa wo ɲaa, fo seeroo doolu si naa doroŋ. Wo seeroo duŋ, ate le diyaata Ala ye ka tambi karabaŋ jiyo la. Masha Allah. So ɲiŋ aniŋ koteŋolu, i ye suŋo la kummaayaa tandi, aniŋ sunna fanaŋ na palaasoo Ala yaa subhaana. Ɲiŋ lafaa jee ko, hadamadiŋo la baaroo bee maataa le ti fo suŋo, ko hadithul qudsi ye a tandi ɲaamiŋ. Wo koto mu ɲiŋ ti ko, Ala subhanahu wa taala ate le be wuli la ka sunna la joo laa a buloo kono. A te moo bula la a la. Allahu akbar. Ɲiŋ kamma ko suŋo la kummaayaa. Because suŋo mu kulloo baa le ti joŋo niŋ Ala teema. Naam. Wo le ye a tinna niŋ Ala fanaŋ be joo dii la, a faŋo le be wuli la a ye a dii a la. Because nte se wuli naŋ ko n be sundiŋ. Bari naŋ maŋ dunta n na buŋ kono ŋa domoroo ke. Wo le ye a tinna suŋo mu kulloo baa le ti, kulloo baa joŋo niŋ a maarii teema, Ala ɲaasiraŋ baa, wo le ka moo bula suŋo la. Iko nte se jiyo haabu noo i te a kalamuta la. N se duŋ jonkoŋo to, ŋa n faŋ ke kootaa jonkoŋo to, bee namaa ŋa miŋ ne. Bari Ala azza wa jalla ate ye a loŋ ne jumaa le sunta, jumaa le maŋ suŋ. Wallahi, minnu sunta Ala subhanahu wa taala a se i joo. N be daŋ na daamiŋ wo ɲininkaaroo to. Yawmal qiyama, alijana bundaalu be siyaariŋ. Bundaa kiliŋ bi jee, i ye a kerekere sunnaalu ye. Masha Allah. I ka a fo i ye Baabu Rayyan. N ka a misaaloo kosi waati niŋ waati n na beŋolu to. Niŋ kuu be keeriŋ i ko haa, kaari ɲoolu ye naa ye duŋ ɲiŋ bundaa la. Kunukumbaalu. Kunukumbaalu. Wolu si naa ye duŋ ɲiŋ bundaa la. Moolu miŋ ye a loŋ ko moo kenseŋolu lem, Alamaa Ala ye a tu n ye. Ordinary people. Wolu te duŋ na, ordinary people, wolu te duŋ na ɲiŋ wo bundaa la. Because i ye wo kerekere moolu le. VIP olu le mu. VIP. Masha Allah. So a ka munta ko sunnaalu fanaŋ mu VIP olu le ti, Ala ye azza wa jal, fo a jarita a ye, a ye bundaa kerekere i ye. A ko i ye ko, alitolu le be duŋ na. I si a fo, ayna saimun? Sunnaalu le, i fele, ali naa duŋ ne ɲiŋ bundaa la. Woto Alamaa Ala ye n bula ɲiŋ buuɲaa moolu kono. Buuɲaa moolu lem duniyaa jaŋ, laakira fanaŋ i be buuɲaa la, Alamaa Ala ye n bula wo moolu kono. Naam, pour ka ɲininkaaroo ɲiŋ sutiyaandi. Inshallah, inshallah, Kebu, a baraka baake, jaabiroo kummaayaata baake, anduŋ a koyita baake. Ka a je sunkaroo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake hadamadiŋo baluwo ɲiŋ kono. Baawo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko Allah subhanahu wa taala ate le ye i yaamari a la. Saayiŋ m be lafi la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ko ɲiŋ tili 10 labaŋo meŋ be a kono teŋ. Muŋ kerekere le be jee meŋ ye a loŋ ko misilimoolu ɲanta ka i duru koto ka a ke, ɲiŋ kamma la ko baraajoo meŋ ye a loŋ ko i ye a fo n si a soto. Baawo ŋa a je le saayiŋ meŋ jaahaloo faŋo warata baake, sunkaroo la kumaasee dulaalu, jaamoolu ka faa le, misiroolu ka faa le. Bari saayiŋ ɲiŋ tili 10 labaŋo kono, kabakoyaa warata baake. Moolu ɲanta ka i duru koto ɲaadii le, bari saayiŋ moolu buka wo ke, bari i ka meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka tu siiriŋ ne, jaamoo saloo ka sii le, meŋ keta jaamoo to a buka siyaa baake. So, m maŋ a loŋ i si muŋ ne fo noo maafaŋo na. M be miŋ fo la jee, wo le mu wo fahamo, wo understanding ɲiŋ. Understanding ɲiŋ, a maŋ sahayaa. Maŋ sahayaa. Wo fahamoo ɲiŋ, fahamoo le meŋ ye a loŋ ko a boyita le. Ko fahamoo miŋ sahayaata, wo le mu ɲiŋ ti ko, sunkaroo ka taa ɲaamiŋ, durukotoo ɲaŋ na wara la wo ɲaa le. Masha Allah. Sunkaroo ka baŋ ɲaamiŋ, durukotoo ɲaŋ na tambi la kunuŋ taa ti. Bari hani ko saama le be baŋ na, durukotoo ɲaŋ na ke la ka tambi tiloo la minnu tambita. Because tiloo ɲiŋ walla karoo ɲiŋ, a barkoo bee be labaŋ dulaa le to. Ok. Foloo barkata le de. Fulanjaŋo fanaŋ wo ɲaama. Bari labaŋo maŋ ke ko foloo be ɲaamiŋ. Foloo be ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna kiilaa alayhi salatu wassalam, niŋ tili 10 labaŋo dunta, ŋa ɲiŋ moyi n na lonnaalu la, i la kitaaboolu to ŋa a karaŋ jee ko, a tarta nuŋ a ka laaraŋo cikandi. A buka i laa jee. A buka i laa jee. Masha Allah. A ka taa minto? Jaameŋo to. Mamadi, a juubee, niŋ a tara kiilaa alayhi salatu wassalam ne ka ɲiŋ ke, ntolu be ɲaŋ na muŋ ne ke la? Wallahi, ka bula a nooma doroŋ. Because ate, sallallahu alayhi wasallam, i ye a la junuboo konkoŋ, miŋ tambita. A bee. A bee, a ye miŋ ke, a maŋ miŋ ke foloo, i ye bee le kafari a ye. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a ka durukotoo ke. So ntolu taa maŋ koyi, fo Ala yamfata ntolu ma, fo a maŋ yamfa, ntolu maŋ feŋ loŋ. M be duŋ na alijana, fo n te duŋ na alijana, ntolu la kuwolu be dendiŋ ne, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Bari kiilaa alayhi salatu wassalam, a taa koyita fer ko alijana diŋo le. Allahu akbar. A taa koyita fer ko ate le be moolu kanju la yawmal qiyama. A taa koyita fer ko niŋ joŋolu bee dewunta, kibaariyaamoolu bee si excuse dii fo ate, sallallahu alayhi wasallam. Bari wo ɲaa wo ɲaa, niŋ sunkaroo dunta, a ka muŋ ne ke? A ka laaraŋo tu jee, i si a je a ye naa jaameŋo to, a ye sabati jee. A ka muŋ ne ke? Saloo lem. Saloo. Ok. A la toofinkoŋo, Alqur'an karaŋo, duwaa. A be ɲiŋ na doroŋ. Ok. Saloo lem, naafiloo. Wo le ye a tinna i ko ka i'tikaafoo ke, ŋa a moyi i ka a fo halwa lem baŋ. Halwa, halwa, haa. Ka halwa muta. I ɲaŋ na a ke la dinkiraa to meŋ ye a loŋ ko jumoo ka sali jee. I si a je niŋ jumoo siita, i te funti la. Ok. I be jumoo soto la jee. Farra saloolu te fo la. Ok. I be wo bee tobendi la jaameŋo kono. Aniŋ naafiloolu miŋ ye a loŋ ko a ka ke farra sali koolaa. A keta arkaŋ 12 ti. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, moo wo moo ye a sali Ala ye, a si buŋo loo i ye alijana. Wo le mu subaa sali ko, so janniŋ subaa ka sali, ka loo fula sali, i ka a fo fajiroo. Fajiroo, ok. Wo loo fuloo, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, ate le fisiyaata duniyaa aniŋ a kono feŋolu. Allah. Khayrun mina dunya wa ma fiha. Allahu akbar. Khayrun mina dunya wa ma fiha. I ye naa janniŋ salifanaŋ ka sali, i ye loo fula sali, i ye salaam, walla i ye loo naani sali, i ye salaam. Loo fula i ye salaam, loo koto fula koteŋ i ye salaam. Ok. A ye ke loo naani. Loo naani. A koolaa i ye loo fula sali. Loo fula sali. Walla i ye a kunna faliŋ. I ye loo fula sali, janniŋ salifanaŋ ka sii, a koolaa i ye loo naani sali. Ok. Na sahiya. Masha Allah. Aniŋ fitiroo koolaa ye loo fula sali. Saafoo koolaa ye loo fula sali. Ok. Niŋ i ye ɲinnu bee kafu ɲoo ma, arkaŋ 12. Niŋ i ye a sali tiloo kono, Ala si buŋo loo i ye aljana. Allahu akbar. Suuta saloo. I ye wo ke. Ɲiŋ tili 10 labaŋo ka balundi teŋ ne. Mamadi, niŋ i buloo ye i koo beŋ, i ye feŋ bondi ka a futandi moolu ma miŋ ye a loŋ ko i buloolu maŋ i koo beŋ. I be jaamaŋo to ɲaa wo ɲaa, bari i buloo fanaŋ si tara banta. Ok, donc ka sadaa dii moolu la. Ka sadaa dii moolu la. Masha Allah. Ok. Bii fo kunuŋ ne bamma je kaŋ hadiisoo, miŋ ye a loŋ ko a ye n ɲaabo baake. A ye n kontaŋ. Anduŋ sadaa bondilaalu fanaŋ si sewoo. Ok. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, moo si salaa bondi, Ala ye a cika, a ye a laa a bulubaa buloo to. Ka wo sadaa kulu, ka a melundi, i si a je a ka meŋ, a ka meŋ, a ka wara, a ka wara, fo a ye beru konkoo sii waroo la. Allahu akbar. Ɲiŋ ne mu ɲiŋ tili 10 labaŋo ka balundi ɲaamiŋ. Moolu si a kata ye a loŋ ko a ka balundi teŋ. Kuu doo bi jee miŋ ye a loŋ ko n na moolu dalita a la, wo le mu ka beŋ jaamaŋolu to. Ka suukuwo laa, musoolu niŋ kewolu be wuri la ɲoo kaŋ, i be kaŋo cikandi la, i be jiikandoo paasi la. Ɲiŋ maŋ ke siloo ti miŋ ye a loŋ ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a tarta nuŋ miŋ kaŋ a niŋ a la sahaaboo. Bari jaamaŋolu waliŋ. Suwolu kono, ali Ala kili jee subhana. Ali ye Ala too finko. Moo kana sii wo luŋo, i maŋ feŋ ke Ala ye azza wa jal. Bari hani musoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara seneyaariŋ, i be i la aadoo to, i si i la bulu kondiŋolu muta, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam ɲiŋ kumakaŋolu, Alqur'aanoo koolaa, kumakaŋ te jee miŋ fisiyaata ɲiŋ kumakaŋo ti. Allahu akbar. I bulu kondiŋo muta, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. I ye a dati meŋ wo meŋ na a beteyaata, hani niŋ i ye a dati Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, i ye labaŋ la ilaha illallah. I ye a dati kalima wo kalima beteyaata, a te i tooro la. Masha Allah. I ye ɲiŋ kumakaŋo siyandi. Walla i ye a fo astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Fo i ye bataa, i ye foɲondiŋ, i ye a coki kotenke. I be Laylatul Qadr soto la bi idnillahi azza wa jalla. Walla i ye Alqur'aanoo fene ka a karaŋ la, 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 la. A maŋ ke saloo doroŋ. Saloo mandi, haa. Bari Ala batoo, Ala ye i nootindi feŋ wo feŋ na, a kata i ye durkotoo ke jee. Alamaa Ala ye n niŋ ali mantaa beŋ a la. Amiin, amiin. Naam. Saayiŋ, i ye a fo ɲaamiŋ, moolu si durkotoo siyandi tili 10 labaŋ kono baake. Yoo, bari komi Fatar ko, baawo ko tili 10 labaŋo ɲiŋ, Laylatul Qadroo be wo le kono. Yoo, bari saayiŋ doolu ka a fo tili 21 ne mu, 23, 20. Saayiŋ fo a si daa baŋ, walla niŋ i maarii 24 niŋ 5 niŋ 6, wara sewo ɲiŋ, komi hani moolu balundi, i ye ɲiŋ toomaa balundi, saayiŋ wo be ɲaadii le? Wo fanaŋ mu boyi doo le ti. Mistake le miŋ ye a loŋ ko moo jamaa ka bula a kono. Tooɲaa lem, alifaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye Laylatul Qadr luŋo fo. Doolu ye a tandi ko wo le mu tili 27. 7, haa. 27. Jamaŋ, jamaŋ ko wo le faŋo kidimandi baake. Yoo. Kidimo. Tooɲaa a fota a janjanta baake fanaŋ. Bari a foolaa mu jumaa le ti, lonnaa lem, imaamoo lem, katalaa lem diinoo ye. Masha Allah. Anduŋ Imam Malik, radiyallahu anhu walla rahimahullah, a tarta nuŋ ka wo ɲiŋ fo ko, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Moo wo moo diyaamuta, moo wo moo kumata, a la kuma doo si tomboŋ jee, ŋa a taa, doo si murundi. Niŋ moo wo moo diyaamuta doroŋ, kuma bee buka taa de. Hani, hani. Doolu si taa, a ye muta, doo si murundi a kaŋ. A ko niŋ a maŋ ke ɲiŋ kaburu tiyo ti. A ye kiilaa coodi sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna moolu ɲaŋ na a loŋ na ko, imaamoo si mistake noo, lonnaa ɲiŋ si mistake noo, sahaaboo ɲiŋ si diyaamu noo, a ye mistake noo. A si sawaaboo soto noo. Masha Allah. Saayiŋ ɲiŋ kumoo miŋ fota ko 27 nem, ɲiŋ nem, nangamoo lem, tooɲaa a fota le, a be kitaaboo kono, ntolu te bala na ŋa a je le. Bari kiilaa alayhi salatu wasalam, miŋ bambanta ka bo ate bulu, wo le ɲiŋ ti ko i ye ɲiŋ londoo dii a la le, bari i naata a cikandi. Wo le mu i naata a ɲinandi. A funtita le ka taa pour ka a la sahaabol kibaar Laylatul Qadr la, a ye moo fula tara i be fitinoo la, a duŋ te i teema. Wo sonkoo fatandoo, wo keta sababoo ti a ɲinata. A ɲinata. Ok. A ko sahaaboolu ye ko moo wo moo be a ɲini la, a la a ɲini tili 10 labaŋo kono. Woto ŋa a ɲini, woto i si a je ŋa daha. Ɲinindiroo lem, ŋa a kata ŋa ɲinindiroo ke. Mashallah. Ŋa a miira fo ali be yamfa la, m maŋ a loŋ a naata ke la problème ti, because i ye a je moolu be baturindoo ke la, niŋ a tara n si a sutiyandi noo, inshallah. Naam. Saayiŋ last part olu si tara woto, ko time fanaŋ je maybe. Komi kuma doo bi jee meŋ ye a loŋ ko n lafita ka i ɲininkaa wo fanaŋ na jee. Baawo saayiŋ feŋ ti ŋa ɲaa tiliŋ sunkari saloolu la. Kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko feeroolu jamaa, fondinkeolu be pareeriŋ ka feeroo doolu landi mennu ye a loŋ ko a si ke noo Ala sooki kuwolu ti. Meŋ be ko ka miisikolu play aniŋ kuu siifaalu, aduŋ muta sunkaroo kono teŋ, moo wo moo durkotoo ke le, ka a je ko fo Ala si i la suŋo ɲiŋ muta. Yoo, saloo kono, Kiilaa salaam a ye muŋ kuma le fo moolu ye, Idul Fitri, ɲanta ka a ke ɲaadii le, ɲiŋ kamma la ko n si Ala sooki la jee. Inshallah. Alamaa Ala niŋ wo fondinkelu bee so mantaa beŋo la. Amin Allah, amin Allah. A ye n niŋ i bee so labaŋ ɲaa ɲimmaa la. Amin Allah. Mamadi, lonnaalu ye ɲiŋ fo ko, niŋ i bota naŋ hijoo la, i lafita a loŋ na fo n na hijoo mutata fo a maŋ muta, taamanseeroolu be jee. A be wo taamanseeroolu kono, ŋa a je ko n na sutiyaa Ala la, a katata naŋ ne ka tambi kunuŋ na. Janniŋ ka taa hijoo la. N na diinoo, a ye n soo la ka tambi kunuŋ na. N na Ala sookoo, a talaata saayiŋ ka tambi kunuŋ na. I ko ɲiŋ mu mantaa beŋo ka a tandi ko kaari suŋo, a la kaari la hijoo mutata le. Anduŋ niŋ hijoo mutata, feŋ maŋ ke a la joo ti niŋ a maŋ ke alijana duŋo ti. Allahu akbar. Suŋo fanaŋ na taamanseeroo ko a mutata, i mantaa benta jee, i ye a je sunkaroo koolaa, i sutiyaata Ala la ka tambi kunuŋ. Kunuŋ na. Weekend baaroo ka tu kal doroŋ. Bari i sunta. Bii le mu saloo ti. I ye miŋ bee suŋ nuŋ, i ye a bee tiɲaa wo luŋo. Wo mu taamanseeri jawu baa le ti. Allahu akbar. Doolu sali luŋo, fo i ye taa night club. Wallahi. Doolu sali luŋo, fo a niŋ a la sunkutoo si ɲoo je, i ye jeenoo ke. Sali luŋo. Allahu akbar. Saayiŋ ite la suŋo le? Haw keta. Ala ko, la'allakum tattaqun. A ye suŋo farlayandi ali kaŋ tumandoo ali si Ala ɲaasilaŋo soto. Silaŋ suŋo banta, ite ye a sorondi miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala sookoo. Ala ko, litukabbiru llaha ala ma hadakum. Ali si Ala warandi, a ye ali kanda kuwo miŋ na, miŋ ye a loŋ ko a keta suŋo ti. Ali si Ala warandi a la endinoo to. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. Ɲiŋ ne mu feŋo ti n ɲanta ka n na suŋo soro meŋ na. Bari a maŋ ke Ala sookoo ti. Walla ka musique organise, walla ka jaloolu kumandi, walla ka taa kuu kuruŋolu baara. Allahu akbar. Fondinkewolu si hakkiloo tu jee. A na ɲiŋ duniyaa n be a tu la jaŋ, a diyaata, a kuyaata, i te tu la jaŋ fo fawu. Luŋ bi naa, malakul mawtu bi naa, a be niyo taa la. Woto ŋa a kata, niŋ a be n taa la, ŋa Ala daani a ye n tara sila kendoo kaŋ. Wallahu a'lam. Saayiŋ, i si ko bende, ŋa ɲiŋ ɲininkari labaŋo dii i la. Bismillah. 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 Ɲininkari labaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu mennu ye a loŋ ko, taamoo le ye a saabu baŋ, waranta laŋ juuroo kamma, i maŋ suŋ ɲiŋ ke noo, wolu ɲanta suŋ juuroo ɲaadii, baawo ŋa a je ko, moolu bi jee sokontuma musoolu la karoo la, minnu ye a loŋ ko i be susindiroo la baŋ, warante i la kuuroo je, warante wulu yeloo siifaalu teŋ. Saayiŋ, niŋ sunkaroo banta, muŋ yaamari le be wolu ye pour ka i la suŋ ɲiŋ joo, baawo ŋa a je ko, doolu bi jee ka loo le fo niŋ sunkaroo bi naa sutiyaa la, masalaŋ, Saaban meŋ siita, i si suŋ ɲiŋ ke. Silaŋ maanaŋo fanaŋ be ɲaadii le, pour ka tariyaa ka ke baŋ walla ka dukundi? A be ɲaamiŋ, wo le mu hadamadiŋo niyo maŋ tara a bulu. Anytime i si taa noo le. Sahih. Anytime. Waati wo waati ite si bo noo ɲiŋ duniyaa to jaŋ. Juloo ka joo le. Sakantuma Ala la juloo. Niŋ hadamadiŋolu la juloo ka joo, silaŋ muŋ ne ye a tinna Ala azza wa jalla la juloo te joo la? Anduŋ juloo le. Musoo naata kiilaa nooma alayhi salatu wassalam, a ko a ye ko n faamaa walla n baamaa ye juloo tu jaŋ ne de, suŋ juloo. Fo n si a joo a ye. A ko a ye, i ye a je ɲaadii niŋ a tara a ye juloo tu a niŋ hadamadiŋolu teema, i be a joo la? A ko haa. A ko a ye ko woto Ala la juloo le hawula meyaata ka joo. Sahih. Woto moolu si a kata i ye a loŋ ko Ala la juloo a ka joo le, i ye a kata i ye Ala la juloo joo. Ala ko, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Niŋ moo saasaata, walla a be taama siloo kaŋ, a si a sawundi tili koteŋ na. Sunkari koolaa. Sunkari koolaa ŋa a kata ŋa n na juloo joo. Bari i ka musoolu je ko i ye a fo ɲaamiŋ, doolu sunkari saba, juloo be a la a maŋ a joo. Kawakuyaata. Woto ŋa n hakkiloo tu jee, ka a loŋ ko Ala la juloo lem a ɲaŋ na joo la, n kana dukundi. Ɲiŋ kamma ko, n na niyo maŋ tara n bulu, anytime si faa noo, niŋ n faata Ala la juloo be tara le kanto. Alhamdulillah, a jooɲaa fanaŋ naata sooneyaa. A maŋ ke forcé ti ko ntolu ka a nooma, tiloolu nooma ɲoo kaŋ teŋ. Wo le mu ka a laa ɲoo kaŋ. Space buka tara jee, gap buka tara jee. Niŋ i be a joo la, wo ti jee. I si a bulaŋ-bulaŋ noo. I si a bulaŋ-bulaŋ noo. Tili 10 ne be n bulu, bii n si bii suŋ noo. Ŋa m batu fo saama, ŋa doo suŋ walla sinindiŋ. Walla ŋa m batu niŋ n sawarita koteke ŋa a joo. Donc i ye a joo. I ye a loŋ wo mu sooneyandiroo le ti. Si. Wo kamma la, moolu si a kata, niŋ sunkaroo bota a la, i ye a kata i ye i la juloo joo, i si a loŋ ko Ala la juloo lem, i be ɲininkaa la la yawmal qiyama. Naam. A si ke a baraka baake. A baraka baake. Ka waatoo taa puru ka diyaamu Jiftan TV ye, aniŋ baadiŋ moolu, ka a je ko ɲiŋ ne mu programme kutoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a commencé, ka a fo meŋ ko Islamic programme wo le mu a ti, diina kacaa n ka wo le ke, jamaa jamaa, waati wo waati, juma wo juma, juma koolaa, inshallah, n be kala naa la jaŋ ne, ka ɲiŋ programme siifaa dii ali la, daameŋ ye a loŋ ko niŋ lonnaalu be kacaa soto la le. Ustaz Kebu Cham, a ye a kata baake baake, komi ŋa a kalamuta ɲaamiŋ, a buloo mutariŋ ne, wo le ye a tinna a maŋ continuer noo. Ɲiŋ ɲanta ke la programme meŋ ye a loŋ ko a be ke la heure 1 programme ti, ŋa wuli wo le kamma. Inshallah, ok, Sheikh Kebu, puru i si saroo dii moolu la, puru ŋa yamfa ɲoo ma, inshallah. A baraka baake. Domandiŋ la komi sunkari mudoo domandiŋ. A baraka baake, Gift Thanks TV. Naam. Ala baraka, ali la ɲiŋ siŋfaa la, meŋ ye a loŋ ko ali ye a taa, Alamaa Ala ye ali joo a la. Amin Allah. Yoo, muudoo, ka diyaamu la domandiŋ doroŋ ka n na kumoo sorondi wo la. Muudoo mu fardoo le ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam wo le ye a fardoyandi. Yoo, moolu si a loŋ ko waajiboo lem puru moolu si a bondi. Yoo, a be bondi la ɲaamiŋ, wo le mu potoolu bi jee le, meŋ ye a loŋ ko i ye a dadaa. Yoo, niŋ i maŋ wo soto buloolu fanaŋ. Yoo, kiilaa alayhi salatu wassalam na bulu faa naani, wo le mu moo kiliŋ taa ti. Yoo, hadiisoolu naata ye a tandi ko kiilaa alayhi salatu wassalam a buloolu maŋ wara nuŋ baake, a maŋ fanu nuŋ baake, a maŋ dooyaa fanaŋ teema kundankayaa. Yoo, niŋ i ye wo fandi teŋ kiliŋ, i ye a landi, i ye a fandi kotenke fula, saba, fo naani. Wo le mu moo kiliŋ taa ti. Yoo, alfaa si a bondi a la dimbaalu ye. Aniŋ moo wo moo meŋ ye a loŋ ko a be a la mararoo koto, meŋ ye a loŋ ko ate le ka a daaɲini, niŋ a tara a semboo be a la, niŋ a tara fankoo be a la. Nafaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko Ala doroŋ ne ye a loŋ. A be wo nafaalu kono, wo le mu ka misikinoolu domorindi wo luŋo. I si a je ka i bali daaniroo la. I ye a faham? Ka kontaanoo dundi i sondomoolu to. Yoo, fulanjaŋo fanaŋ, ite fanaŋ sunna a ka i seneyandi mistakeolu la meŋ ye a loŋ ko a ye i soto hadamadiŋyaa kamma i la suŋ waatoo. Yoo, i be a je la ko manke manke da ka jee le suki. Woto nafaa bi jee. Anduŋ i ka bankoo le maakoyi, i ka society le maakoyi, i ka hadamadiŋ kundaa le maakoyi. Ŋa a bondi ŋa a dii musilimoolu la. Ɲiŋ ne mu domondiŋo ti, n be ali tentu la, n be ali jayi la, Alamaa Ala ye ali so kayira la. Amin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A baraka baake, Sheikh. A baraka. Thank you very much for the interview.